Good morning, good morning. Ali saama, ali saama. Ali la somandaalu be ɲaadii? Moo be kontoŋ, doolaa niŋ kontoŋ. I'm back again. N niŋ n na Seex, n na daasaamoo, aniŋ n na siimaa, or n na kontoŋ. You choose it. Anything you want. Okay? So, n ka naa n na daasaamoo le daa as usual. Bii m be meŋ use la jee, wo le mu, ɲiŋ mu cucumber le ti. You can use anything, fruits or vegetable. Bii m be vegetable boo le use la bii, okay? So bii m be cucumber. Nte ɲiŋ m be use la, domandiŋ doroŋ m be wo le kuntu la. A soonooyaata le jee. Ite be i la firijoo le yele la, the first thing you find there, you can use that. So bii m be cucumber le use la. M maŋ a loŋ fo ali ka a je, i buka a je de. Ɲiŋ mu limoŋo le ti. Aniŋ limoŋ, aniŋ ginger. M be ginger nafaa loŋ ne, no? So bii m be ginger use la, aniŋ carrot. M be wolu le mix la bii, okay? Ka a diyaa. Dookuwo ke, i be dookuu la, baa fo i be suwo le kono. Niŋ i ye saama, nte faŋ la kariɲoo, nte faŋ na baarinkee kendoo. Please share, ali a share, saayiŋ moo doolu fanaŋ si a je noo. Nafaa miŋ be ɲiŋ na, health, a ye nafaa miŋ soto jaata kendeyaa la karoo la. Ali n deemaalu ye a share, niŋ i ye a share, i si moo doo save noo le. Yeah, hani niŋ ite maŋ a saŋ fanaŋ, bari niŋ i ye a share, moo doo ye a je miŋ ye a saŋ, a ye a nafaa la jaata kendeyaa to, i ye baraajoo le soto jee. So you can share, feel free to share. Gingeroo ɲiŋ m be wo le kuntu kaŋ teŋ. This is the ginger. Ginger nafaa wara baata le hadamadiŋo la jaata. Nte ye a peel le, but if you want, i ye a niŋ a fatoo bee tuu. Wo le more effect soto. Niŋ i ye a kuu ke a seneyaata, i si a niŋ a fatoo use noo. Limoo fanaŋ niŋ a fatoo, n te a woto la, i bee niŋ i fatoo le beteyaata. Yeah. Karotoo le mu wo ti. Nte faŋ bari m be kontoŋ na, m bari m baya, yaa, i la musoo ko ŋa kara fo i ye m bari. M baya, m baya Faati, m be kontoŋ na. Na uncle loŋ, doomaa keemaa le mu, baake faake, pero a la musoo ko ŋa kara fo a ye uncle. So m bari m baya ŋa i kontoŋ baake, i saama. So bii m be keekee le use la, bari komi ŋa a fo ɲaameŋ waati wo waati, batu ŋa ɲiŋ stop. Sorry. Bii m be keekewo le use la. Ŋa a fo ɲaameŋ waati wo waati, niŋ a tara ite maarii lafita bala talaa la, i lafita a ye tariyaa, jiyo use. You can use water. Jiyo le tariyaata, jiyo have less calorie. So niŋ i ye jiyo use, niŋ i be bala talaa la, wo le tariyaata. Bari niŋ a tara i lafita more taste le la, i si keekewo use. Bari a maŋ ke i be keekewo bee le use la. Plant-based milk, i be wo le use noo la, okay? Feŋ feŋ mu animal milk ti, i te wo use noo la. Yeah, so bii m be keekewo, komi a daa wuturuŋo be m bulu, wo le ye a tinna m be a use la, nuŋ to nte faŋ ŋa a prefer niŋ jiyo. Wo le ka diyaa n ye, bari komi keekee wuturuŋo be m bulu, so m be a use. I be a ke la fo 250. Keekewo ɲiŋ, i be a suma la 250. I ye a je a kaaɲanta. So m be a ke la n na blender kono. Yeah. Ŋa fula le soto. You choose your flavor. So me, you guys will choose which one I will use. Chocolate or vanilla? Fati, ŋa jumaa use, jumaa mu i la choice? Chocolate or vanilla? Niŋ i ye miŋ choose doroŋ, m be wo le use la bii daasaamoo ti. Bari janniŋ n ka na shake miŋ fele ɲinata foloo, ala, na booster m be wo le foloo miŋ na, okay? Ɲiŋ shake m be a dadaa la, bari m be a londi la for 30 minutes, m be ɲiŋ ne foloo miŋ na. Batu ŋa wo foloo dadaa. So i ka ate ke kaasoo le kono. I ye ɲiŋ je fula le be ɲiŋ bala, i be a kuntu la. Kiliisoo le use noo at a time. Okay. Hussein, thank you. Hussein Jaabi ko vanilla. Okay, I will use vanilla. Thank you, Hussein. Batu ŋa na booster use foloo. Comme moo doolu ka ɲininkaa fo i ka a ke jiyo le kono, i ka a kandindi. No, i buka a ke jii kono. I buka a kandindi, i ka a ke jiyo le kono, normal jiyo, i la miŋ jiyo doroŋ. I ka jiyo meŋ use puru i ye miŋ a la, i ka a ke wo le kono. I ye a je, kopu koloŋo. Ŋa a ke a kono. So ŋa jiyo ke a kaŋ. Jiyo ke miŋ jiyo meŋ a maŋ ke special jii ti. I ye a ke a kaŋ. A ye jii jamaa ɲininkaa, bari niŋ i ye a ke jee fanaŋ, i ɲanta a maa la instant. I ye a miŋ. If you mix it, you stir, you stir. Ɲiŋ beteyaata konoo la baake le, a tariyaata puru ka konoo tii. I ye a je niŋ nte live teŋ, niŋ ŋa ɲiŋ miŋ teŋ, m bi taa la ŋa exercise domandiŋ ke doroŋ. I ye a je ite a miŋ na, niŋ i lafita balatewo fanaŋ ye tara, i ka a maamaŋ ne domandiŋ. Yeah. Ite a miŋ na fanaŋ, i ye a fo i ye i la, i ye siinoo, i ye effect je wo waatoo, no. So ŋa stir, you stir, you stir. Ŋa a miŋ instant, ite a londi la. Niŋ i ye ɲiŋ londi teŋ, niŋ i ye a essayer i ye a londi teŋ, a bee be simbi la le, okay? So i kana a londi. Ŋa jiyo doo lafaa a kaŋ, ŋa a miŋ. Yeah, a banta. Ite a kandindi la, ite a feŋ feŋ na, i be jiyo ke la a kaŋ doroŋ, normal jiyo. I ye a miŋ. Sibo. Sibo, my darling, good morning. I ko ɲaadi? Bari n ko i kono wantari wara. Ntelu de daal, lafita sexy la, sexy. Kono baa ko wondaata wo to. So niŋ i kono warata fo ɲiŋ, i be ɲiŋ soto la le, niŋ a tara i kono be warariŋ inbox. Fo i ye ɲiŋ soto doroŋ. Ali ye a je de, i buka a fandi tep, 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 i ka a kaaɲandi le. M be a ke la n na blender kono. Vanilla. Okay. So, I will add this. Vanilla. Bari ɲiŋ mu choice le ti, ɲiŋ mu nte faŋ na choice le ti, n ka ɲiŋ lafaa jee. So a maŋ ke ɲanta ɲiŋ ke la jee le. This is my choice. I love this. Wo le ye a tinna n ka a ke jee. Nte la domori jamaa n ka a ke jee. Hani n na cuuroo n ka a ke jee. It's nice. You can try it. Domandiŋ. Aniŋ n na capsule, m be wolu fanaŋ ke la a kaŋ. Mennu ka a fo ɲebooroo, meŋ buka dii, ɲebooroo buka tambi noo n kaŋ na. M be ɲiŋ fanaŋ ke la a kaŋ, ŋa a niŋ a blend ɲoo ma. Niŋ i lafita fanaŋ i si a ɲimi, nte ka ɲiŋ ɲimi le faŋ. Because a diyaata, especially fruits. Ɲiŋ ka ke le ko sitoo, sita munkoo, minnu ye sita munkoo loŋ. Niŋ i ye ɲiŋ ɲimi a ka ke le ko i ye sita munkoo le ke i daa kono. So, nte ka a ɲimi le, ŋa naa jiyo laa a kaŋ. A diyaata le, kuyaa te a la, a maŋ ke boori kesoo ti. Fruits le mu aniŋ vegetable. So, m be a ke la ɲiŋ kaŋ. I si a ke noo i la shake kaŋ ne, niŋ shake te i bulu, i ye a ke jiyo kono. I ye a miŋ, okay? So, niŋ i ye ɲiŋ jiibee faŋ, capsule ka tara bambandiŋ ɲaamiŋ puru i ye a wutu. Nte la ɲiŋ maŋ bamba wo ɲaa. Okay? It's very easy. Puru ke i ye ɲiŋ dadaa fenkoolu la, cassava. I ye ɲiŋ dadaa ɲamboo le la, ɲiŋ fatoo. They are all natural. I maŋ a dadaa plastic la, i ye a dadaa ɲamboo le la, okay? So, nte te a wutu la faŋ, m be a ɲitaka la, pero n ka naa bee ke jee. I ye a je, m be a joloŋ na jee wo ɲaa, ŋa a blend. Bari niŋ ite lafita i ye a ke la jiyo le kono, i si a daa wutu noo, i ye a ke jiyo kono, okay? This is the table. This is the berry one. So we have omega also. But nte maŋ omega soto jaŋ, ŋa omega soto le, which is very good. Omega beteyaata le baake, especially kewolu, mbaariŋ kewolu, ali a try ali ye omega order. Omega beteyaata ali la baake le. So secret meŋ bi jee, i te a bee fo noo la jee, i ye loo i ye a fo jaŋ. Waaye niŋ ali ye a order, ɲiŋ capsuleolu maŋ ke komi musoolu damma, musoolu niŋ kewolu bee ka a use le. Ali capsuleolu order, ali ye i miŋ. Niŋ ali ye a miŋ, ali faŋolu le bi naa sii la, ali ye ali la results fo moo la. Omega ka moo maakoyi le stress, ka a taa le i bala. It reduce your stress, okay? Niŋ depressionoo fanaŋ ka i muta baake baake, ɲiŋ capsuleolu ka i maakoyi depressionoo to le, okay? Wo tumoo nte ka sii le n ka nervous. Take care. No, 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 no. Wo tumoo n ka sii le n ka stress baake, n ka depress. Bari biriŋ ŋa ɲiŋ daa muta, alhamdulillahi rabbil alamin, a bee talaata n na baake baake. Nte diyaamu la baake. Because niŋ i ye feŋo doo bee fo, n be internetoo le kono, moolu si naa a fo ɲaa doo ma. Waaye depressionoo ɲiŋ beteyaata a la baake le niŋ a ka i muta. Okay? Inflammationoo fanaŋ niŋ a ka i muta, n na ɲiŋ capsuleolu beteyaata a la. Yellow cell, niŋ a be i la ɲiŋ be a control la ne, diabetes, niŋ a ka i muta, ɲiŋ ka a control i ye. Heart fanaŋ, heart problem. Or niŋ i lafita i improve your heart. Okay? Ɲiŋ capsuleolu be i maakoyi la to improve your heart. Yaa, capsuleolu ɲiŋ la nafaa warata baake le, a maŋ ke musoo damma, musoo ka i use le, dindiŋo ka i use, kewo ka i use le. N be a repeat la le puru moolu ye a understand. So, m batu ŋa n na shake ke fenkoo kono, a ye blend taa rek. Para. Mamadou, para. Okay. Kasalo. Kasalo, please. Maakaŋ be wara kaŋ baake baake. Ali sorry. N na shake le blend ta. But just 2 minutes, yes. No. So ali m baalaa, ali ye a share. You can save life. Niŋ i ye ɲiŋ share, hani ite maŋ a saŋ. Niŋ ali la shareoo ɲiŋ ka kummaayaa baake le. Niŋ i ye a share, moo jamaa le ka a je. A ka moo jamaa le fanaŋ nafaa. So you can share. Yes. Mama? Okay. Okay. Binta. Binta. Kasalo, kasalo. I ye a je a banta. A tariyaa baata le, puru moolu minnu be dookuwo la, daasaama dadaa timeoo te i bulu. I kana taa dookuu dulaa tiloo muumee i maŋ daasaama. Est-ce que no i maŋ? A maŋ beteyaa. Daasaama baliyaa maŋ beteyaa. Niŋ i ye i laa suutoo, i ye miŋ bee domo, suutoo bee ka kafu ɲoo ma i konoo kono. So niŋ somandaa keta, i ɲanta daasaama la le, puru a ye wolu keep, i ye minnu domo suutoo, a ye i keep, a ye i fintindi, i ɲanta daasaama kendoo le domo la, minnu ye a loŋ fruitsolu le mu aniŋ vegetableolu, ok, i ɲanta daasaama la wo la. Niŋ n ko i ɲanta daasaama la fanaŋ, m maŋ a fo, wo n monoolu, monoo fanaŋ beteyaata le. Ok, bari tubaabuduu jaŋ moo jamaa maŋ timeoo soto ka monoo yerenke somandaa ka a domo. Wo la n na ɲiŋ easyta baake le. N na ɲiŋ shake easyta, 2 minutes i ye i bandi a bala. Niŋ ite maŋ lafi a niŋ fruit wala wo vegetable, i la keekee ke i la bidoŋo kono, wo i la jiyo, i ye a ke a kaŋ niŋ i be bala talaa la. I la jiyo, i ye a ke a kaŋ. I ye a stir, i ye a stir, i ye a stir, you have it. But niŋ i ye fruits fanaŋ ke jee aniŋ vegetable, wo le ka a kuleyandi. Wo le a tinna moo jamaa jamaa ka wolu ke jee. Okay? So, wo le mu n na capsuleolu ɲiŋ be sayi la kaŋ, ŋa fenkoo fanaŋ soto le, bars, ŋa chocolate bars soto le, bari wolu te m bulu jaŋ, okay? Wolu bee mu meal replacement ne ti. Ɲiŋ niŋ wolu mu kiliŋ ne ti, niŋ a tara i lafita baloo le taa la. Okay? Wo i lafita i la size le maintain la, i si ɲiŋ use noo le, ɲiŋ maŋ ke bala talaa doroŋ ti. I si i la size ɲiŋ, i si a maintain noo ɲiŋ shake la le. I be a taa la ɲaadii le, tiloo kono siiɲaa kiliŋ. Niŋ i ye i la normal meal domo, i ye ɲiŋ laa a kaŋ. Obviously, i be weight taa la le. I ye a loŋ moo doolu baloo dooyaa baata le, i la weight ɲiŋ ka fenke. So ɲiŋ ka wo fanaŋ ke ne. Niŋ a tara ite lafita baloo le talaa la, i ka ɲiŋ use tiloo kono siiɲaa fula. Bari niŋ i be a use, i be a sayi la meal replacement. Ite feŋ kote domo la, niŋ i be daasaama la, i be daasaama la ɲiŋ ne. Niŋ i be kontoŋ na, wo i be a ke la kontoŋ ti, i be kontoŋ na ɲiŋ dammaa la. Ate ke la ko i be i la maanoo domo la, i naa ɲiŋ domo. Niŋ i ye wo ke doroŋ, wo to ite lafita ka baloo le taa. Bari niŋ i lafita baloo talaa la doroŋ, i be ɲiŋ dammaa, i be wo le domo la. Okay. Jono se don de sa. I ye a moyi, n diŋo be n disturb kaŋ baake, wo le a tinna niŋ n naata jaŋ, M buka mee noo baake. Yeah. Cholesterol fanaŋ niŋ a be i la, n na ɲiŋ shake, a ka i deemaa jee le, okay? I ye a moyi, a maŋ artificial flavoring, a maŋ wo soto. A maŋ preservative, a maŋ wo soto. N na ɲinnu, they are all natural. N ka miŋ fo moolu ye, komi niŋ i ye n contact, i ye n ɲininkaa ɲiŋ protocol la kuwolu, niŋ ŋa a explain i ye, niŋ a tara i ye daa soto, n ka a fo i ye taa YouTube, or i ye taa Google, anywhere. I ye i la research ke, i ye a jiibee, scientistolu ye muŋ ne fo ɲiŋ protocol la kuwo to. Because moo jamaa ka naa le i ye a fo n ye, ŋa product doo fanaŋ je le, doolu fanaŋ ko ɲiŋ protocol beteyaata, n ka a fo i ye no problem. Nte ye miŋ loŋ, nte la protocol mu Juice Plus le ti, nte be wo le, nte niŋ wolu le be dookuwo la, okay? Bari niŋ ite ye feŋ doo je, moo doo ko i ye miŋ beteyaata, taa i ye research ke. I ye n na protocol research, i ye wo maarii fanaŋ taa research. Ite faŋo ye muru naŋ, i ye i la result o fo n ye. Because nte ye miŋ loŋ n be wo le fo la, bari n te moo force la, ŋa a fo i ye i ɲanta ɲiŋ ne saŋ na force. Bari n be a fo la i ye taa i la research ke anywhere. I ye naa naŋ. Moolu faŋolu ka muru n kaŋ naŋ ne, i ye a fo n ye i ye miŋ fo, i ye tooɲaa le fo. Okay? So n be moolu fenke la meŋ fanaŋ, daani la meŋ na, Gambianoolu, ali ŋa duŋ ɲiŋ business o. Baale, taa pintaar ke. Ali ŋa duŋ business o ɲiŋ to. Ɲiŋ business o beteyaata baake le, m bee ye a loŋ Europe koleyaata le. Moo doolu be banku doolu kaŋ, wolu be dookuu fula la, dookuu saba. Why not i ye duŋ ɲiŋ business o la, niŋ Ala ye a ke a ye i wati, wo dookuu saboolu i ye i bee bula, or i ye dookuu fuloolu bula, i ye dookuu kiliŋ dammaŋ ke. Ite be dookuu saba la, i te time o soto la i keemaa ye sako i diŋo la. Niŋ i bota dookuu la, niŋ i naata i bataariŋo la ka naa, n te a fo la i bataariŋo, bari i faariŋo ka futa i la buŋ kono. So ite ka Ala daani i la sali waatoo, niŋ i ye sali waatoo ke doroŋ i ye taa i la. I maŋ time o soto i keemaa ye i keemaa entertain sako i diŋolu, wo maŋ beteyaa baluwo kono. So ali ŋa duŋ online business o to. Duniyaa kuwolu be labaŋ na online ne, feŋo bee be labaŋ na online. Still now moolu bi jee minnu maŋ believe ko, i ka a fo i ye ko nte ye a miira ɲiŋ mu scam le. How can that be scam? Nte ye naa loo jaŋ ŋa diyaamu scam la kuwo la, ŋa n ɲaa fintindi. Ŋa moo scam, ŋa a register, ŋa a dundi business o to, i ye a la kodoo taa. I ye a moyi nte be n kuŋo fintindi la Gambia. So Gambia diŋolu, ali ŋa wakili ŋa duŋ ɲiŋ business o ɲiŋ to. Si Nigerianolu le be siyaariŋ jee, ka bo Europeanolu la, Nigerianolu le be siyaariŋ jee, because Nigerianolu ka kodoo soto sooneyaariŋ kono, aw itolu ɲaameŋ te a to baake. Bari ntelu ye meŋ ke kodi sotoo ti, i ye naa, i ye dookuu fula ke, dookuu saba, a buka i sii, jaŋ dookuu saboo faŋo buka moo sii noo. I ka tara dookuwo la le, i keemaa be dookuwo la, ali la kodoo buka ali sii. So m be moo bee daani la meŋ na, ali ŋa duŋ business o to, ali ŋa duŋ online business o to. Duniyaa be faliŋ kaŋ ne, duniyaa kuwolu be labaŋ na online ne. So, i kana wait fo sanji 2 koteke, i ye a fo niŋ ŋa a loŋ ŋa duŋ nuŋ biriŋ juuna. No, duŋ saayiŋ, kewo si a ke le musoo, ɲiŋ m maŋ a fo i ye duŋ bii, bii i ye i la, ali n na kumoo moyi baake, m maŋ a fo i ye duŋ bii, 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 i ye i la dookuwo, you quit your job now, m maŋ wo fo. But doomaŋ, doomaŋ naŋ, duniyaa kuwo mu doomaŋ, doomaŋ ne ti. Niŋ business o ɲiŋ ye i wati, 1 year, i si i la dookuwolu bee bula noo, nte le ye a fo, niŋ a ye i wati, m be wo le fo kaŋ de. I ye a loŋ ko moo si duŋ kuwo to le a maŋ ke, a maŋ i wati. Pero niŋ a ye i wati, i si duŋ jee la 1 year, i ye i la dookuwolu bula. 2 years, i ye i la dookuwolu bula. Ŋa moolu je le i la testimony, i dunta jee. 6 months, i ye i la dookuwolu bula. Anduŋ wolu be dookuu kendoo la, doolu be accounting job la le, i be dookuwo la bankoo le to. Ŋa a loŋ ne jaŋ banki dookuulaalu ka kodoo soto. Doolu be dookuwo la hospitalolu to. Wolu mu doctor le ti. So sokontelu minnu bi jaŋ be dookuwo la ɲiŋ care home ɲolu le to. Ntelu te a fo la n ka kodoo soto le ka banki dookuulaalu sii or lawyer. So ali ŋa wakili ŋa duŋ business o to, kewo si a ke le, musoo si a ke, a maŋ koleyaa. You just need your phone, i la mobile o, i ye wo dammaŋ ne need. I be internet o to teŋ ɲaameŋ, take 5 minutes puru i ye i la website o ɲiŋ, i ye a fo moolu ye. You share the benefits. Wo doroŋ ne mu. No stocking. I maŋ tara delivering ke la, no handling money. I maŋ tara money, kodoo, a maŋ ke, clientolu bi naa i la suwo le kono, i ye kodoo dii ite la, ite ye bagaasoolu taa. No. Everything is internet. I be a order la internet o le to. So niŋ i ye a order, ite te i la bagaasi je la. I be miŋ je la, wo le mu email o ti ka a fo ɲiŋ customer kaari ye ordering ke i la website o to. Company le be a bee package la, a ye a samba fo wo maarii la suwo kono. So ite te feŋ feŋ niŋ ke la. Fo niŋ i be wo maarii contact la ka advice boroo ɲiŋ na kuwo la. Niŋ a maarii ye any question soto, a si call noo le, ka i ɲininkaa, a be boroo ɲiŋ use noo la ɲaameŋ, wo dammaŋ ne mu. Bari a maŋ ke ko i be feŋ kote le ke la, i te kodi muta la, i niŋ client te contact soto la, a bee ka ke internet o to, mobile. So Gambia diŋolu, ali ŋa duŋ ɲiŋ business o to. Niŋ i ye a je ntolu be naa kaŋ jaŋ m be a fo kaŋ le, ali ŋa duŋ jee, nafaa kuwo le be jee, niŋ nafaa te jee, n te naa loo la jaŋ ŋa a fo i ye ŋa duŋ jaŋ, dindiŋolu le be n bulu, a tuloo be n diŋo la, a be wuuri la, a be n pediri kaŋ feŋo la. So n te naa ŋa a fo moolu ye a duŋ business o to, a tara feŋ te jee, wo scam le, m be tubaaboolu le maakoyi kaŋ puru i ye ate la account. Moolu be jaŋ hani saayiŋ i ka a fo i ye ko, niŋ i ko i ye, hey, Mamadou. No, m maŋ a je. Mama está hablando. Por favor, taa saaloo kono. Ahora. Yo no sé. Vale, ali sorry, ŋa ɲiŋ kayitoo dii i ye. Ite fali ke vale, why? Mama, para, eh? Bii ke, n na live, moolu be a fo la ɲiŋ duŋ, ali sorry, ali sorry. I ye a loŋ n diŋo ɲiŋ na kuwo compliqué-ta baake le. Eh? So Ala, niŋ moo buka diyaamu, ate daa kuliyaata le, a la kuwo ka koleyaa baake le, ate buka feŋ ke baake, wo le ye a kinna. So ali sorry, ali sorry. Ali be a fo la ɲiŋ fenkoo, i ye a moyi. So n na ɲiŋ dindiŋo faŋ, dindiŋ fenkoo doo be jee le, ŋa dindiŋolu fanaŋ taa soto, meŋ ye a loŋ cuuyoo bulu le mu, a be ko la Haribo, bari a maŋ ke Haribo ti. A beteyaata dindiŋolu la baake le. Miŋ ye a loŋ ka a fo ko niŋ i be siinoo kaŋ, i nuŋ jaŋ, a ka sukki le, ŋa a loŋ ne jaŋ dindiŋo naa ka i batandi baake le. Bari niŋ dindiŋo be siinoo la, a be a niŋ jiiɲaa, i ka a miira a be koronda kaŋ, bari a maŋ tara koronda kaŋ, a la jaŋ ne ka tara sukkiri. So ŋa wolu soto le, miŋ ye a loŋ ko i beteyaata dindiŋo la, niŋ wo be ka meŋ na dindiŋo fanaŋ batandi. Ŋa minnu soto i beteyaata wolu fanaŋ na le. Aniŋ dindiŋo minnu bala dry skin ka i muta. A beteyaata wolu fanaŋ ye. So m be Gambiyanoolu, m be ali daani la meŋ na, komi n ka meŋ fo de, daaniroo a maŋ ke forcé ti, moo te moo forcé la jee, i ye a fo a ye duŋ feŋ kono miŋ maŋ dii i ye. Bari ali duŋ jee, just try. A try i ye duŋ jee doroŋ. Ŋa moolu je le, banku doolu je le, Nigerianoolu be kodoo meŋ soto kaŋ ɲiŋ business o kono. So ntelu fanaŋ lafita le Gambia ŋa a soto jee. N na mansakundaalu te n bondi noo la jaŋ. N ka feŋolu miŋ, n ka n na lopitaanoolu je ɲaameŋ, aniŋ n na siloolu a maŋ diyaa nte le. Bari niŋ i dunta ɲiŋ business o to, i be feŋ soto kaŋ. Niŋ i be dookuwo la, i ka hame le, n lafita medical maakoyi la, bari a te n bulu, n buka a ke noo. Bari niŋ i dunta business o ɲiŋ to, niŋ a ye i wati, sanko de ite be kodoo meŋ soto la, i si i fansuŋ fenkoo yele noo le ka moolu maakoyi. So ali ŋa duŋ business o ɲiŋ to, please, m be moo bee daani la ŋa duŋ, a maŋ ke scam ti, ɲiŋ maŋ ke scam ti, ka a fo i be i la account number. Si, niŋ i be register la, i ɲanta tara la legal le ɲiŋ Europe kono le, or America. So ite te register noo la, i ye a fo n ye ko, nte be n na DNI dammaŋ ne ke la jee, n na ID card dammaŋ ne ke la jee, i la banki number i be a ke la jee le. I banki number ɲiŋ nafaa mu meŋ ti, wo le mu i be i joo la, niŋ i be i joo la. So card ɲiŋ, m be a loŋ ne kodoo ka kuntu niŋ card le la, ɲiŋ online kuwo. Card ɲiŋ wo mu le i la registration fees. I be miŋ kuntu la 50 euro, i be a kuntu la niŋ card le la. Wo le ye a tinna i ka card ɲiŋ ɲininkaa. Bari niŋ a bota wo la, card ɲiŋ i maŋ interest wo la koteke. Ite la interest wo le mu i la account number ti. I be i joo la account o meŋ to, niŋ a tara i register-ta business o ɲiŋ kono le. So please, ali register. Banku doo bi jee fanaŋ i se social security number ɲininkaa. I ka i bee ɲininkaa because banku wo banku niŋ a la luwaa loŋ. I ye a loŋ ne, company ka naa le i ye i la kuwolu landi, bankoolu ye i la luwaalu landi. So banku wo banku niŋ a la luwaa loŋ. Example, ntelu la Spain jaŋ i buka social security number, i buka a ɲininkaa. Aniŋ dulaa doolu, UK ɲolu, niŋ m be wolu register la. Waaye America social security number, i ka a ɲininkaa le. Aniŋ country like Italy, i be i ɲininkaa la, i be a juubee la, ite be bankoo kaŋ ɲaadii le. Ite, minnu bi jee kayiti te i bulu, wolu te a ke noo la, I'm sorry, kayitoo te mennu bulu, wolu te a ke noo. Because i ka number mennu bee ɲininkaa, niŋ kayitoo te i bulu, i te wo number soto noo. Bari a maŋ ke ko itelu be wo taa kaŋ ne i be feŋ ne ke la i la account la. Por favor, ɲiŋ company bi jee le 50 years. Itolu te i la account, i ye a loŋ ne Gambia diŋolu minnu la account jaŋ a be 50,000 wo be jee. M maŋ a fo a te jaŋ de, bari 50,000 euro m be wo le. Aniŋ ko a te jaŋ n si wuli a fo bari a maŋ siyaa. So company ɲiŋ te ite la account taa la just a ye 100 euro bondi jee, no. Ɲiŋ company, they are legal. I be Europe niŋ America, i be 26 country la, okay? So i maŋ tara moo la kodoo taa la, niŋ i ye a je i ka ali la information olu ɲininkaa, puru ka i jiibee, i ye a loŋ, ka a loŋ i be legal niŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Because i mu business o ɲiŋ mu i taa le ti. A buka niŋ i be fansuŋ bitikoo yele la doroŋ, I ka i la informationoo niŋ kee bee dii ali la ayuntamento la le, wo ali la mansakundaa la, ayuntamento wo loŋ alikaali kundaa ti. Niŋ a tara i be businessoo yele kaŋ ali la saatewo kono, ntolu la jaŋ. So, ayuntamento, alikaali kundaa be i la feŋolu bee ɲininkaa la, ka a juubee ite be siiriŋ wo dulaa to ɲaamiŋ. Ɲiŋ businessoo fanaŋ be wo ɲaa la, i fansuŋ businessoo loŋ, i fansuŋ websiteoo loŋ. Wo le ye a tinna they need your information. Ka a juubee ite be siiriŋ wo dulaa to ɲaamiŋ. So, bari a maŋ ke scam kuu ti, scam kuu te jee. Niŋ scam be jee, nte te loo la jaŋ ŋa n ɲaa fintindi. Niŋ meŋ ye nte loŋ, kafu kuwo faŋo ka nte batandi baake le. Hani ka taa kafoo kono a ka n toora. So scam kuwo, nte te moo dundi la scam kuwo to. Ŋa a fo i ye naa, i ye naa duŋ ɲiŋ to, saama i ye problemoo soto jee, n te wo ke la. So, n be moo bee kontoŋ na, n be moo bee jayi la, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ capsuleolu nafaa, n te baŋ noo la fo la. Bari ali si a try doroŋ, niŋ meŋ ye a try, just try it now and thanks me later. I kana a fo n ye thank you niŋ i ye a saŋ. But later you will tell me thank you, Aja, fo i ye ɲiŋ meŋ seeyaa, a niitee ma. A ka kuu jamaa, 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 a ka moo deemaa, moo mennu fanaŋ ka tara fatigue, ka tara waati waati, ka tara tayalli, okay? Wo skin conditionoo, i baloo be i ɲaadaalu cubuteŋ cubuteŋolu, i baloolu be, i ye a loŋ skin conditionoo wo mu general le ti, atelu ye a loŋ. Niŋ wo be i la, n na capsuleolu ɲiŋ try. So, n be ali kontoŋ na baake, n be ali jayi la. N na bii live ke, ali be ali hakkoo boyindi la n ɲe, because n diŋo ɲiŋ maŋ tara sondiŋ baake. N be ali bula la jaŋ, ala baraka, ali maakoyi, ali a share, ali a share. I se n je, ali se live save. Moo doolu bi jee i ye a need le. So, kewolu si a taa noo le, musoolu si a taa, mbaariŋ kewolu. Ali be kono teeraŋ pidiri kaŋ baake le, bari ali ɲiŋ fanaŋ pidi, ɲiŋ beteyaata le, especially omega. Ali omega try kewolu, a be ali taa regret. Thank you so much, everybody. Bye for now.